Longli ke chingjok jelo lapen longli hendo ilitum achit helu pupena jok APHLC asong tumpen Dongkamukam Revenue Circle Office athengno long ing tangkring pen kachesong sai dengponsi solar project lapen ambania phan longli PG pu alongke APHLC asong tumpen ke mentuneta chedondunun epusi kachesong padoponlo Labangso kachesong sai ke dengpon along APHLC me phu jay kathar lapen APHLC songjapo Bikram Hanse Kursing Timong Angtong ti kathar Sarsing Bepen kedanglok Pinang an songjapo atum tame chitong dunsi solar project aphan lapen CBJ phan longli ke pekji polong ke nilitum mentuneta chedon dunun e lapen pithek the pusi bangso kachesong pona melong ke hang padoponlo Jasumet ili tumalong lialong non solar project phan chiri suri krener kep lapen CBJ pharman longli chiri lak sira chiri suri phokep ki PJ phan si sarkar tumpen pathik ponlo lasi bangso longli ki PG puke mentuneta APHLC song pen ke chedon dun e lapen pilong lepusi kachesong melong ningje ponin tisi our land is our life we say no to land loot puathe pi kiri ponalam thepen Mukesh Ambani go back ADB go back stop selling our land No CBG in Karbiang long puke hang teram ponsi Dongkamukam long supialo par umplup anpin long Ambania phan non solar project phan non longli ki pike nil tum chedon dunun epusi APHLC asong tumpen governor phan pinpuelo panong si Dongkamukam Revenue Circle Office redeng si pipajer ponlo Company aphan hang si appointment job service ng PG employment ng PG long dun po si alang litom han reserve forest anda ki PG po akam reserve forest day karbi atom hang eviction lo ni sihat jilang so long karbi garo teman eviction lo hala daksi ako ambani atom hang ki pitu po lapen ke hapu ADB lapen APDCL atom ke ha mensing tiso arong lapen akung array hala dak rong inkoy raplido hala pan eviction si 18 suri krener kep achiri along le chirai tv kipuke halada long le ahem pu ave pu karbia tum si karbia atoma phan long le ahem pu ave pu kipu ko puson alam loma aya kipuke karbia culture karbia ritiniti kata chepedo nang ipu sikipu ante halabang sohot government do edlo aprang karbia government do edlo aprang menta India independence ke long pen le itum government ke dogali la prang de government dolo halabang sohot itum karbiatum ram hok long edlo pata ram hok mane pata long edlo adon tinta anke non 1953 aningkan itum a council dong ka phola pen council ta ka phola lo Assam government imposed that law Assam Land Revenue Regulation 1886 imposed that amount halaka impose along a clause ko pima ke donang ye ya a prang ke long tang aram hok an ke dover popua halaso alam bang tok te det amat ini tung ke long tang aram hok an pan ke cancel lap la soni Dongkamukam ban wiki be carbing long life